Qaammatip uuma aallartiminerani tassa arfineq-aappaani maani Nuummi peqatigiiffimmik aallartitsisoqarpoq, qularnanngitsumik inuppassuarnit qilanaarineqarsimasumik immaqalu aamma ilaatigut ersigineqanngisinnaasumik, taanna tassa tapertaralugu aalisartartut piniartartullu peqatigiiffianni taaneqarsinnaasoq aqqa erseqqivissumik kingorna eqqartortigu oqallisigiumaarparput. Taanna pilersinneqarpoq. Tassalu maannakkut peqatigiiffimmi tassani formandiusoq tamaanga isersimatippara, tassa Karl Olsen, aammalu peqatigiiffimmi tassani siulersuisuni ilaasortaq Titus Egede. Siullermik aperisoqarsinnaavoq tapertaralugu sunaana taanna oqaaseq, qanoq isumaqarpa? Kaali. Isumasiornissaa annertunerusumik immaqa pisariaqarpallaanngilaq, uagut aalisarnermi piniarnermillu suliffitta avataani soqutigisaqartuusugut tapertatut isigiuartarpagut pissarsiarisartakkagut, aalisagaappata, timmiaappata imaluunniit puisiuppata. Aammalu nunami piniagassat, ukallit, aqissit, tuttut allallu. Tassaavoq taanna qangaaniilli uagut kalaallit ileqqorisimasarput ukiussamut eqqanaarsartarneq. Taanna aamma ulluinnarni inuuniarnitsinni tapertatut isigineqarsinnaavoq. Taannalu isumaqarpunga taamatut atserneqarsimaneranut tulluartuusut tamakkua eqqaassallugit. Tittu, soorlu ulluinnarni inuuniarnissinni illit atorfeqartuuvutit. Kalaaliminernik pissarsiorniaraangavit kalaaliaqqamukaannarsinnaannginnavit? Kalaaliaqqamukanngisaannarpunga. Nammineq pissarsiarisinnaasakka sunngiffinni katersortarpakka. Aammalu aasaanerani eqalunniartarpunga ukiussamut eqqanaarsarlunga. Tassa isumaqarsinnaavugut taamatut siornatigullu ingerlatsimanerit pisinnaatitaaffittut isigaat. Aap. Pisinnaatitaaffittut isigaara. Taamaalillungalu pissarsiortarlunga. Oqaatigisariaqarpara uanga piniartunik peroriartorsimanera pissutaalluni taamatut piliniartarpunga nammineq pissannik. Tassami taanna soorlu pisinnaatitaanermut oqaatigineqartoq. Ukiut nutaat ingerlanerini allanngoriartuaarsimassaaq aamma, Kaali. Aap, tassa taamaappoq, massakkut silarsuaq tamakkerlugu qiviassagutsigu pinngortitamik illersuineq annertusigaluttuinnarpoq. Piniagassat aalisakkallu isiginiarneqalerput illersorneqartussatut. Taannalu sunniuteqanngitsoornavianngilaq uagut nunatsinni kalaaliminernik inuuniuteqartut imaluunniit kalaaliminernik mamarisaqartuusugut eqqorneqanngitsoornavianngilaq qularnanngitsumik. Immaqa piffissap ingerlanerani tamanna saqqummeriartussaaq. Massakkummi nalunngilarput pinngortitamik illersuiniaqatigiit annertungaatsiartorujussuarmik nujuartanik piniartarneq. Timmiaappata, uumasuuppata, nunamiuuppata, imarmiuuppataluunniit annertoorujussuarmik isiginiarneqalernikuuvoq nunarsuaq tamakkerlugu. Tamatumalu illuatungiliorniarnissaa uagut kulturitsinnut ilaalluinnartoq kalaaliminernik nerisassaqarnissarput. Ullumikkut periarfissagut taakkua minnerpaamik periarfissagut taakkua minnerpaamik piujuarnissaat anguniartariaqarparput. Ajornanngippallu suli immaqa periarfissanik annerusunik eqqarsaateqarsinnaalluta. Taava imaaliu inuit amerlatsikkiartuaartilluta, taanna killisatut maannakkut tikereernikuusarput, pinngitsaanata uninngasiinnassagutsigit tassunga immaqa nungusaaneq kinguneriinnarsinnaavaa. Taama isumaqanngilasi? Soorunami piniagassat ilaat ima ikilitigitimasarput, allaat eqqissitinneqartarlutik, kisianni soorunami uagut sianigilluinnartussaavarput nungusaataanngitsumik tamakkuninnga piniartakkatsinnik periarfissaqartinneqarnissarput. Aammalu ukiuni nutaanerusuni oqaaseq taanna nungusaataanngitsumik atorluaaneq uumassuseqartunik aalisakkanik allanillu ingerlanneqartoq saqqummeraluttuinnartoq, soorunami taanna uagut aamma peqataaffigissavarput. Aamma illersortariaqaratsigit ullumikkut pisassarisagut aamma aqaguagulu aamma piniarsinnaasariaqassagatsigit. Tittu, angallateeqqat nalunngilagut amerlatsikkaluttuinnartut aammalu makku sukkasaarsaatigiinnarlugu angalarujoortartut aamma pisaqartuartarput. Ingammik soorlu tuttut piniagaagallarmat tamanna malunnartorujussuuvoq. Imaanngilaq aamma uagut tamakku angallateqartuusugut aamma killilikannerneqartariaqartugut. Inatsisima tunngavigissagutsigit ullumikkut killilersorneqarpugut. Assersuutigiinnarlugu tuttunniarnermi pingasoraarsinnaavugut. Tassuuna ersereerpoq killilersorneqarnerput. Taamaattumik taakkua pisariuaannassagutsigit soqutigisagut uagut illersortariaqarpagut. Tassa illersussagutsigit ilissi peqatigiiffissinni aamma taanna pingaartinneqarpoq, soorlu illersuinerup naalatsinniarneqarnissaa. Soorunami tassa taanna pingaartorujussuuvoq ilaasortatsinnut aammalu ilaasortassatsinnut kiisalu avatangiisitsinnut takutinniassallugu aamma uagut ilaasortagut nungusaataanngitsumik piniarnermik ingerlataqartuusut. Aammalu taassuma saniatigut sulissutigisussaavarput uumasut assigiinngitsut timmiaappata suugaluarpataluunniit eqqissisimatitaaffigisa piffissami suminngaanniit sumut piffissalerneqarsimanersut taakkua erseqqissaatigineqarnissaat. Tassami ilaatigut malunnartarmat eqqissisimatitaaffii piniagassat assigiinngitsut ilaatigut suusupagineqartutut oqaatigineqartarlutik. Tamakkualu pinngitsuunngilluinnarluta ilisimatitsissutigisussaassavagut, pilersaarutigaarpullu upernariamut umiatsiaaqqanik angalaarneq aallartippat Nuummi angallateeraatillit peqatigiiffiatta illuutaa atorlugu paasisitsiniaanerit tamakkua ingerlassinnaassallutigit. Paasisitsiniaassagaanni aamma unioqqutissoqartarnera paasisimasariaqassaaq. Taava imaappa nakkutilliinerup tungaatigut aamma tikkuasinnaasariaqassaasi? Soorunami uagut nammineq takusimanngisatsinnik tusaannakkatsinnillu nalunaarutigineqartut annertunerusumik qanoq iliuuseqarfigisinnaanngilagut. Kisianni uagut ilaasortagut kaammattortussaassavagut tamakkuninnga naammattuugaangamik oqartussanut nalunaarutigisassagaat. Tassaniippoq aamma pinngortitamik illersuineq. Soorunami nuannerpallaassanngikkaluarpoq taamatut unioqqutissimalluni nalunaarutigineqaraanni. Kisianni soqutigisariaqarparput pinngortitap avatangiisittalu paarilluarneqarnissaa. Tassami nunarput taama nuannertigisoq tamakkuninngalu takusassanik amerlatigisunik takusassaqartuaannarnissarput aamma soqutigisariaqarparput. Tittu, ulluinnarni angallateerarsorlutik piniartartut ilisarisimalluinnaqqissaarput aamma illit. Taakkua soqutigisaat, ilissilu soqutigisaat imminut aporaatissanngillat? Tamanna ilimaginngilara aamma kissaatiginngilara. Oqartariaqarpugut taakkuninnga umiatsiaararsortunik taaneqartartunik suleqateeqarnissarput neriuutigilluinnarparput. Soorlu qanoq ilillusi? Assigiinngitsuni suleqatigiiffeqarsinnaavugut. Assersuutigiinnarlugu nunap mingutsinneqannginnissaa. Aammalu piniakkat ikiliartuutaanngitsumik piniarneqarnissaat tamakkua suleqatigiiffigineqarsinnaapput. Assersuutigiinnarlugu soorlu immaqa tiggoriarutsigit eqalunniartarfiit kuuit, Ulloq manna tikillugu allaat erligineqartarput piniartartunik tassaniittuartartittarsimasunik. Tamanna ilissi eqqarsartaassatsinnut qanoq tulluartigaa? Soorunami qangaaniilli sungiusimasat aammalu ornittarsimasat taakkua taamatut isigineqassappata uagut ajorasuutissaqartinngilarput. Kisianni aamma eqaloqarfeqarpoq assigiinngitsorpassuarnik uagut ilaasortatsinnik orninneqarsinnaasunik. Taakkualu periarfissat taakkuugallartillugit aamma taakkua ilaasortatta periarfissaqartuaannarnissaat tassani. Taanna sulissutigisassat ilagisussaavaat aammalu maani Nuup Kommunianut nalunaarutigereersimavarput peqatigiiffipput taanna aallartinneqareersimasoq. Taamaalillunilu ataatsimiititalianut tamakkununnga tunngassuteqartunut peqataanissarput tassuunakkut aamma nalunaarutigisimallugu. Neriuutigaarpullu aalisarnermik piniarnermillu inuutissarsiuteqartut tassani aamma ilaasortaaffeqarmata isummagut tassani qanoq isillugit ataatsimoortinneqarsinnaaneri sulissutigisassat aamma ilagissavaat. Ullumikkut oqarnittut soorlu killiffigisimasut taanna tassa annikinnerpaamik taanna killiffiussaaq. Taakku aatsaannguaq assersuutigisagut kuuit tiguinnarutigu tassa maannakkut eqalunniarfigineqarsinnaasut taakkua eqqarsaatigalugu taakkunannga ikinnerusunik ilissi pissarsisartussaanngilasi amerlanerusut pissaqarniartussaasaasi. Naamik, tassa taanna taamatut paasisariaqanngilaq. Imaanngilaq eqaloqarfiit amerlanerusut uagut nassaariniarsarigut taamaanngilaq. Kisianni killilersuinerit assigiinngitsut ullumikkut amerliartortut, killilersuinerit amerliartortut, periarfissanillu killiliiartortut. Taakkua piniagassanillu killilersuinerit. Taakkua soorunami nammassinnaasaat najoqqutaralugu, naliliisinnaanerpullu najoqqutaralugu sianigilluinnassavarput annerusumik killilersuiffigineqannginnissaat taakkua. Soorunami nuna tamakkerlugu piniagassanik illersuinissaq taanna ataqqilluinnarparput, ataqqilluinnassallutigu. Taassumalu saniatigut illoqarfinni ataasiakkaani eqqissisimatitsinermut malittarisassat anguniakkallu taakkua aamma ataqqilluinnassallutigit. Kisianni killilersuineq aamma imaaginnannginnami piffinni assigiinngitsuni killiliineq, kisianni aamma piniagassanik killiliineq aamma taanna killiliinertut oqaatigisariaqarpoq. Assersuutigisinnaavarput uagut massakkut aallarutta qulinik appassinnaatitaavugut. Sanilerpullu aalisarnermi piniarnermillu inuutissarsiuteqartoq killeqanngitsumik aallarnerit tamaasa appassinnaatitaavoq, soorunami killissaa taanna kisimi apeqqutaalluni. Tassuunakkut taassuma oqaatigineranut pissutigaara illersuinertut apersuuserneqarsinnaammat uagut taamatut killileriarluta sanilerput killeqanngitsumik taamatut pineqassappat. Soorunami inuutissarsiutigineqarpat taanna ataqqissavarput. Kisianni apersuuserneqarsinnaavoq ilumut taamatut killiliineq piniagassamik appatassanik eqqarsaatigalugu illersuinerunersoq. Soorunami immaqa imaluunniit annertungaatsiartumik taanna uparuarneqarsinnaavoq. Kisianni eqqarsartaasera uanga tunngavigalugu killiliineqassappat aamma kikkunnut tamanut atuuttumik killiliineqartariaqarpoq. Uagut kisitta pinnata kisiannili aamma sanilerput aamma taamatut pineqarsinnaasariaqarpoq. Taava oqaatigilaassavarput KNAPK tungaaninngaanniit soqutiginnillutik aamma saaffiginnissimasut ilagisussaagaluartigit, kisianni taakkua aallartariaqarsimapput, tassa tuttunik kisitsiartortariaqarsimamik. Taamaattumik maannakkut Karl Olsenikkut Titus Egedelu kisiisa sammiallassavakka. Ima oqartoqarsinnaasuunaruarput, taava maannakkut taakku appat uninngaffiilaaginnariartigit. Appat qanoq annertugisumik piniarneqarsinnaanerat paaseqqaanngilannguarnagu, soorlu immaqa ilissinnut ilaasortaasut tamarmik qulinik pisaqariartorunik arfineq-pingasut erniinnaq 80-areersapput. Kisianni aamma inuk ataaseq allagartalik aamma 80-eqarsinnaallugu ullut ataatsit ingerlanerinnaanni. Tassa uaniissagunarpoq paasitsiniaanissaq tamakku tungasigut. Suu, tassa taanna pingaartorujussuuvoq paasisitsiniutigissallugu. Kisianni tassunga assersuutigisannut oqaatigiinnassavara uagut ilaasortagut immaqa sapaatip akunnerani ataasiaannarlutik. Taakkua arfineq-pingasut 80-eraarput. Kisiannili inuutissarsiutigalugu taanna immaqa ullut arfineq-marluk sapaatip akunnerata ingerlanerani 80-eraarpoq. Taamaalillunilu sapaatip akunnerinnaani 560 pisaralugit. Taakkualu kiap nerissavai. Imaanngilaq killiliiniartunga kisiannili uparuaannarpara tassani malittarisassiorneq tamakkununnga tunngassuteqartoq soorluli equngasulik, illersuinertut taaneqarsinnaanerluni, inuit arfineq-pingasut sapaatip akunnerani ataasiarlutik 80-eraarpata taavalu saniliat sapaatip akunnerani 560-eraarluni. Taanna illersuineq pissusissamisoortuunersoq. Soorunami taanna oqallisigineqarsinnaavoq aammalu soqutigeqigatsigu, soorlu oqaatigereeriga aqagu aamma piniagassaqarsinnaanissarput. Aammami appanniarneq nuannersorsuugami kialluunniit tamanna assortorsinnaanngilaa. Aammalu sapaatip akunnera naallugu sulisimagaanni nunamillu avatangiisimillu nuannarisaqarluni silagitsillugu itinngunaannangajattarporluunniit periarfissaqanngikkaanni aallarusunneq imaanngitsoq appanniarniaannarluni kisianni aamma avatangiisinik najuussuinissaq eqqarsaatigalugu. Tittu, uani maleruagassassi malittarisassat allassimaffii najoqqutaralugit paasisinnaavara aamma soorlu KNAPK-kkut suleqatigisassallugit piareersimassusi. Soorlu aatsaannguaq eqqartugarput taama equngatigisumik pisoqarsinnaanera aporaaffiungaatsiartorujussuussaaq suleqatigiinniarnissinni. Tamanna ilimagineqarsinnaavoq. Kisianni tassa uagut aporaannissaq pinngitsoorluinnarniarsarisussaavarput suleqatiginninnissarli anguniartussaallugu. Kissaatiginngilluinnarparput illuatungiliunnissarput. Kisianni suleqatiginninnermik pisoqassappat nuannarinerullugu. Taavalu aamma oqartoqarsinnaavoq immaqa paasitsiniaanermik ingerlatsisoqalerpat ilissi tungissinninngaanniit piniartut ilaatigut oqarsinnaapput uagut nalunnginnerugut tamakkua piniartuugatta. Taama oqaqqajartarmatami. Tassa taamaattoqassappat tassa tikilluaqqussavagut. Assorujussuaq nuannarissavarput piniartunik taamatut suleqateqassagutta. Tassami uagut, uanga imminut eqqarsaatigalunga ilisimasakka tamakkununnga tunngassuteqartut killeqarput. Kisianni naatsorsuutigilluinnarparput, imaluunniit uanga naatsorsuutigaara tamakkua ilisimatitsissutigineqarnissaanni aammalu ilaasortatsinnut paasisitsiniutigineqarnissaanni qularnanngilluinnaqqissaarpoq, aanasarnermi piniarnermillu uagutsinnut ilisimasaqarnerusunik suleqateqarsinnaasugut. Aammalu taanna nuannaarutiginnassavarput taamatut pisoqassappat. Taamatut ilisimasaqarnerusunik ilaanngillat aamma pisortat, aamma oqarassimi pisortat isumasioqatigiissallusi. Soorunami naatsorsuutigaarput, soorlu maani kommunip ataatsimiititaliaani uagut peqataaffigisinnaasatsinni aamma tassani, tassanngaanneersut ilaasortatsinnut paasisitsiniutigissallugu soorlu kommunip iluani eqqissisimatitsinermut malittarisassat assigiinngitsut, eqalunniarnermut tunngassuteqartut kiisalu nuna tamakkerlugu atuuttut aamma maani Nuummi atuutsinneqartut eqqissisimatitsinermut tunngassuteqartut. Karl Olsen, makkumi tikillaataa piniartut aallartittartut. Qanoq pissavisigit? Tassa taanna maluginiarsimavarput, qanganili, qangarsuarli taanna ileqquuvoq, tikisitat nunatsinnut tikiinnarlugillu ilaatigut immaqa suleqatimik oqaluttuarnera tunngavigalugu angallatitaartarput aammalu aallaatitaartortarlutik, immaqalu siornatigut misilittagaqanngivillutik, tamakkuninnga ingerlatsinialertarlutik. Assigiinngitsut takusarnarput, taamatut nutaqqat qanoq iliorneri. Tamakkua eqqarsaatigalugit anguniagaraarput aamma tamakkua ilinniartinneqarnissaat. Soorunami uagut illersuiniassagutta piniagassanik assigiinngitsunik aamma tamakkua eqqarsaatigisariaqarpagut, suliniutissattalu ilagisussaassallugu. Aamma imatut oqaatigineqarsinnaavoq kinaluunniit avataaninngaanniit nunatsinnut tikittoq. Piniarnermik aalisarnermilluunniit soqutigisaqarluni ingerlatsiniassaguni. Misilinneqartariaqarpoq, misilitsittariaqarpoq nunatsinni eqqissisimatitsinermut aammalu piniagassat assigiinngitsut qanoq assigiinngissuteqarnerinik immaqa misilinneqarnermik naggaserneqartumik taannalu naammassisimaguniuk taava allagartartaarsinnaavoq. Tassa Danmarkikkut jagttegni assingani. Immaqa taamatupajaaq oqartoqarsinnaavoq. Kisianni taassuma qanoq isillugu aaqqissuunneqarnissaa suli ilusilersunngilarput kisianni taamatut aallartitsiniarnitsinni oqaloqatigiittarnitsinnilu eqqartortarsimavarput aammalu taassuma ilusileriartornissaa naatsorsuutigaara piffissami qaninnermi eqqarsaatersuutigisagut assigiinngitsut katersorlugit saqqummiunneqarnissaa. Tittu, makku meeqqat ilaannikkut takusinnaavarput aamma qoortualersorlutik, qoortualersorlutik angalasut. Tamakku ilissi eqqarsaatigaasigut aamma? Aap. Malittarisassatsinni erseqqissumik allassimavoq aallaasut alernissaannik ilinniartitsinissaq. Uanga imminut assersuutigissaguma ilitsorulinnerninngaanniit aallaasut qanoq alernissaa ilinniartitsissutigineqarsimavoq uanni. Massakkulli oqarsinnaavunga uagut aamma ilissi kinguaassinnut ilinniartitsinngilluinnarpugut aallaasut qanoq alernissaat. Pisariaqalersimavoq aallaasut alernissaasa ulorianassusiat paasititsiniutigineqarnissaa. Oqaloqatigilerput nangilluinnarlugu makku inuusuttorpassuit snescooterinik soqutigisaqartuupput. Tamakku aamma ilaatigut piniagassanik akornataasinnaavoq. Taama oqartoqarsinnaavoq. Ungasinngitsunnguakkut tusarpara snescooterit akianut ikaarunneqartussaasut 50 sinneqartut. Tamanna qanormitaava piniagassatigut aamma pinngortitap minngutsinneqannginnissaanut sunniuteqassava. Misissorneqartariaqarpoq. Eqqaamavara ukiut marluk matuma siornatigut snescooterit 12 akianut ikaarunneqarput. Taavanilu sapaatip akunnera sinnerlugu angalaarput. Aasaq taanna tuttoqanngilaq. Tamakku pissutsit ilaginnarneqartariaqanngillat. Misissorneqartariaqarput. Mingutsitsineq pinngitsuussappat. Kaali, takuuk taanna tusarlugu ima oqartoqarsinnaavoq aamma. Taakkua pisinnaatitaaffigaat angalasinnaatitaanersut. Taakkua killilerneqassanerpat aamma? Qularnanngivissumik ilai taakkua uagut ilaasortarisussaavagut. Qularnanngilarlu aamma ilai ilaasortaralutigit naluara. Kisianni soorunami kinaluunniit freerfimmini periarfissaanik uagut arsaassanngillarput. Illersorneqarsinnaasumik taamatut iliortoqassappat. Uagutsinninngaanniit ilisimasaqarnerusumik oqartoqarpat taanna ajoqutaanngilaq. Aamma takusinnaanngilarput ajoqutaasoq. Illuatungaani uagut uppernarsaatissaqartinnata assortuinnarsinnaanngilarput. Soorunami apersuussiinerit taakkua saqqummiukkutsigit qularutissaanngilaq misissuineq taanna ingerlanneqarsinnaasoq. Misissuinerullu taassuma takutikkumaarpaa ilumut illersorneqarsinnaanersoq taamaaliorneq imaluunniit illersorneqarsinnaannginnersoq. Isumannaataanermut tunngasut eqqartullatsialerput aatsaannguaq aallaasut eqqaagatsigit. Kisianni soorlu angallatit tungaasigut aamma. Maannakkut soorluuna ila ilinniarneqanngitsut amerlavallaarlutik angalaqattaartartut. Immitsinnut assersuutissaqaratta naammattunik. Soorlu ila ajornannginnavillugu ilinniartinneqarpiarataluunniit aallaannarsinnaasaratta. Tamakkua aamma soqutigisassani ilaasussaapput. Aap. Malittarisassatsinni erseqqissumik allassimavoq angallatitsigugaluartulluunniit ilinniartitsissutigineqarnissaat siunertarineqartoq. Ukiup ingerlanerani naammattoortuartarpagut angalasut ipummilluunniit sillimmaateqanngitsut. Tamakkua piginngitsoorneqarsinnaanngitsut pissutigalugit ilinniartitsissutigineqarnissaat suut sillimmatigineqarsinnaasut pinngitsoornani suliarineqartariaqarput. Aamma siunertatsinniipput. Ilaasortat tikilaartigu maannakkut naggataata tungaatigut kikkut ilaasortaasinnaassappat? Tassa malittarisassatsinni allassimasut, allassimavoq kinaluunniit sunngiffimmi piniarsinnaanermut, aalisarsinnaanermullu allagartalik ilaasortaasinnaasoq. Soorunami nalunngilara ilaasortassarpassuaqartugut aammalu massakkut amerlangaatsiartunik 50-it sinnereerlugit ilaasortaqalereerpugut aammalu inuit illoqarfimmi naapinnerisigut naapikkaangakkit aammalu nalunngilara siulersuisooqatikka naapinneqaraangamik nuannaarutigineqartoq taamatut peqatigiiffimmik aallartitsisoqarsimaneranik aammalu ilaasortanngornissaminnik neriorsuuteqartut ikinngillat. Taamaammat takuneqarsinnaavoq peqatigiiffik taamaattoq atorfissaqartinneqarsimasoq, immaqa ersinngikkaluamik pilersinneqarneratalu kingornatigut, oqallisigineqarneratalu kingornatigut qanoq atorfissaqartinneqartiginera pisariaqartigineralu saqqummersimalluni. Aamma tassuunakkut takuneqarsinnaavoq illoqarfinni allani taamatut uagutsitut ittumik peqatigiiffinnik pilersitsiortorneqarsimasoq. Taakkualu naatsorsuutigilluinnarparput aamma suleqatiginissaat siunissamilu eqqarsaatitta ilagaat taamatut peqatigiiffiit qanoq isillugit ataatsimoortinneqalersinnaaneri nuna tamakkerlugu kattuffimmik imaluunniit oqariartuuteqarfimmik pilersitsineqarnissaa eqqarsaatigalugu. Aammalu tamanna eqqartortarsimavarput anguniagassattalu ilagalugu tamanna. Tassami Kujataaninngaanniit avannaanut tapertaralugu aalisarnermi piniarnermillu ingerlataqartuusut ikittuunngeqaat, amerlaqaat, amerlasoorparujussuupput, taakkualu soqutigisaat ataatsimoorussamik nuna tamakkerlugu ingerlanneqassappata aamma pisariaqartutut tikkuarsimavarput taamatut nuna tamakkerlugu peqatigiiffeqalissappat imaluunniit oqariartuuteqarfeqalissappat aamma siulersortaaniarluta taamatut suliniuteqarnermi. Tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffianniit pulaartoraakka Karl Olsen, tassani siulittaasuusoq peqatigiiffimmi, kiisalu siulersuisuni ilaasortaq Titus Egede.